Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 16, tingkum kum 2025, kam mai hegî gu Zeme mâ ngka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu karchibe rasam Zeme mâ ngka du railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2025 kum ge Indiaram kedei ge freedom ngau lube hengî kedibe 15 August Independence Day ze laisuang kelo ge du i ne ze luai gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 lo 79 15 August Happy Independence Day kangibe ge ze laisuang kelo ge Laisuang Student Unionbe ne organize tew gaibe ze laisuang kelo ge school bamme leine wang hero lu ze program ze i ne ze bam luai gai de lei ze cheu ze chige napoine ramme ne parade march past ze du tew de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum ge aize Laisuang Student Unionme ne organize tew gaibe gu program ge ze chief guest hangge ze Semkhor constituency gu MAC peu pe zi zene Herojit Jidung ne tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne chige program teichu gaibe ze tingchuan ze teset hi ge teichu gai de lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2025 ge chige parade march past bambe ge ze railangbe ketu hi ze SVM ne ngau zai pakenabe ze high school zai pakechumbe ge Laisuang Mount Zion School ne ngau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe program ze Laisuang Herengram field gene bam de lei ze cheu ze chige field ze i makbe be ziegene chief guest tewbe peu Herojit Jidung ne chibe field ze teleumi ze ketak gai rabe hangge pelam gene kechak rangkâng lakh 7 ze du pei gai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai wang kakadaibe tingkum kum 2026 kum ge chige march past tew parade tewbe ge ze peize henapoine ramme mâ du hereu mak lu sui ze zai chirmak ze hedui sung ze bam ramme ze du chibe ramme ze tew nchi ra zai field ze teleumi ze ketak gai rabe hanggene aibe rangkâng ze chief guest ne peipat gai rabe kau lei ze sa lei. Zai nzimai kapaîkeu tarik 15, 15 August Independence Day mai ge anui hezieme kelo, kepeilo kelo ge du program kedibe bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige program ge ze chief guest ze Laisuang constituency gu EM Shri Podaming Riame zai guest of honour ze Hangrum constituency gu MAC Shri Nawan Daime ne chige chief guest benai guest of honour ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chize tourist bam hangge kelâng chi gai ndibe bam de lei ze cheu zai chige program ze i ne ze bam de lei ze sa zai chige kantabe sport ze du zai chigene heteu sak ramme ze du lap pena ne kelome ne tinggeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige program ze i ne ze tewluai gaibe bam ze pe bam ze du i kesang zai ziemmena chuna ting ge teki ra hangge wang rabe pe pungbe i kakesangbe bam lei. Chibe ziegene mimi ge du ngau gai nei teki tat kai nei mane chuna ting ge tat ra hangge pe gu season ze i sang ze lamui lei kacheube ze du haimena ze chitau gai de lei. ये भाई, बहुत ऊपर है। Namai keu, kapaîkeu tarik 14 mai tingmuî ge tingsia zai tingrui nchi kesang ze ruibe gene North East Nagaland State anui hezieme kelo Kabai area ngkiaubi ge ze hening ramme kekiebe tew nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe nggeuki zai hening tew ka'nchiabe nggeuki zene Tekuai geuki lei ze cheu zai chige kelak 12 sone du kieme ki gu hening ramme ze tew nsia tuâ kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge ze helei ze du tau rabe riâ tau kam gai lu ze hemeu sa pelo sa de lei. Zai chunage chige tingsia zai tingrui nchi kesang ze wangbe ge kelak kekieme ki gu hening ze hedui ne tew nsia tuan di de lei ze sa lei. Heteu sak online gene order tew tewbe Swiggy companyme ne penui gu company ge ze order tew ra hangge chunane company platform gene fees ze tei ntua gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chunane fees ze kang 14 pei ra hangge nang gu de lei ze sa lei. Hela countryme gu marasam news ge Morocco kedeime ne hetei lak chang himreu sone du kiebe du ze tewchat ra hangge order ze peipat gai de lei ze sa lei. Zai aize hetei lak himreu sone du kie ze tewchat ra hangge order peipat gaibe lam zane nggitpui nta hang ziegene lei ze cheu pelam zane wangkakedaibe tingkum kum changna ze himreu kum dezaine Morocco kedei ge ze FIFA World Cup football nggitpui ze nta gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe hanggene Morocco governmentme ne chunage Morocco ge ze hetei bambe leine lak chang himreu sone du kiebe du ze tewchat ra hangge order ze peipat gai ndi de lei ze sa lei. Zai aibe order ze peipat kaibe chang dadege animal activistsme ne du penui lungwang chang makbe zai penui ratabe tak ze du sa chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Morocco ge aize hetei ramme du ze tewchat ra hangge order peipat gaibe ze kesa duane reheu kesiabe ne guichat ra zai kesa duane current ne short tewchat ra zai kesa duane gimi ne kapchat ku lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe Morocco country ge hetei lak himreu sone du kiebe lam ge ze mina kekieme zai chirumak ze hetei ze ngau kanggiame zai hetei ze hungbe ramme ne melung ze du sia kesang zai penui rata zu ta kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Anui ram de Indiaram kedei ge du turambe ki delangbe Supreme Courtme ne Delhi, Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze hetei ramme zai alia alia penui gu malik singbe ga zai penui du rehei rabe kau gabe hetei ramme du zane settle room ge ze kaikam ra hangge order pei gaibe lam ge zu Haryana Gurugram ge ze mina kekieme ne hela zupat lu ze Supreme Court gu order lam ge ze penui lungwang chang makbe zai aize hetei ze meramme gu mak lei anui gu lei kacheube ze du rangchang gai ze protest ze du tew de lei ze kacheu de lei. Turambe ki delangbe Supreme Courtme ne du aibe hetei du ze settle room ge kai rabe gu case ze penui ne tei nsam gai dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Supreme Courtme mâ ning mi dai lu dezaine hesam ze ramchi gai gu lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Kanpur ge cyber fraud e-commerce ziegene crore 50 sone du kie ze duai tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chibe call center zai ziemmename ze duai ze phone tewbe bam gene mina hangkat wane nim du nim di de lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir Kishtwar kacheube bam ge, bam ka kene tingsia zai tingrin chika kesangbe gam ge, hedui da, mei da zai chirumak che tesei lobe ge, chuna rei kachangbe mina hang 65me gu kachaipum zane ngaudau lu de lei ze cheu zai chige, mina hang 21me chuane penui ze chau mei kacheube ze nchat tu nchat chi lu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige, nnum gaibe tak ge ze chuna rei kachangbe chige, tesei ne lonam dibe ge, mina hang 200 sone du kieme du ze lonam ze bam ra hangge nnum gai lei ze cheu kane leu su Jammu and Kashmir ge keraibe ting Chief Minister tabam ge pung ze bamme peu Farooq Abdullah kacheube peu ne sa ze, chige mina hang 200 mak ze 500 riagume ze chunage lupat lak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige, loka kene tingsia zai tingrin chika kesang dibe ziegene tesei lobe bam ge ze chunage rescue ze tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. Nagaland State gu Governor tew ze bamme peu La Ganesan kacheube peu pa keringbe tingkum kum 80 gene ga gai di de lei ze kacheu de lei. Pe pei ge tewmau ze chai pe zam pungbe chang dadege Chennai gu hereuki ge ze pechu ze admit tew gaibe kau lei ze cheu ze chunage Nagaland State gu Governor La Ganesan kacheube peu kedeirei sau lu ze tanchi chiak ze tat de lei ze sa lei. Namai kapaîkeu tarik 16 kammai hegi gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Pi gai ze ngking gai nime lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.